Longtrai believe Castini, Hokutwisa amchaini, hospital parao, Mia Hornishimi wati Famabai, the Lomjak, Bishuketu, Tripurani nok. Borok tabu Belino Jangjalo Kalajak. Hapang neighbor Kakte, Tabukshujora Kebo Naifia Kohine cocked mouse Hemanka. Tamakay nok toilom kanong ne? Nga po memne horaite tiyong jak purungga nogotong mani hotar sade hone ekta ne simi wati femeni toy tore hotar cha noglome thanga inkai sirugliakle inkai nogni onekta mani nosto kha je kari mansa kari larkha inkai jara kari maya oboro kai si thanga ple mairum rok inkai o je pagorni mani je sumai mi rok umdoto si thanga inkai tuni phrai mani ta aro mai mi rok thangmanlia Tuman bahasa kaino toilom kai kai je phari mani kari larkha kai je phari abo nok bisingo toilom mai thangap Nini bung katama? ani bung lota kumar Tripura Napane bumo? Brishokitu Tripura Namane bumo? Durga Bala Tripura Ngay nok re nongni nok toilom mane to noi kaisa sok rok phaine phejak to kono political ni neta rok khong mane tak sagjoro teito kaisa sokpai ako sori sokpai na saimi afle emne nongni noksimiri rom na oino bo rokni bo lomjak tabuk sagjoro teito sinisi mona lomkho jodi aro toy bari khai kai sin nokore rongni bo bongni bo lomna nai tongo jodi aro wati khai kai ke bongni lomoi mano